Fakamolemole, kapau ʻoku toe ʻi ai ha faifekau, fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha faifekau hena, pea mei ha Afemavaka, fakamolemole kole atu, meʻa mai muʻa ki muʻa ni. Moutolu ena mei he kau faifekau, pea mei he ngaahi fungavaka pē. ʻOku mou kei ʻi heni, fakamolemole fakaafeʻi atu ke lava mai muʻa ki muʻa ni. Kātaki ē, teʻeki ke fai ʻetau lotu, fakamolemole, kiʻi fakamāʻopoʻopo mai ʻū sea ko eni ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe nofo ai. Kae ʻi ai e kakai ʻoku kei tākatuʻu holo hena, ka ko e ʻū sea eni ʻoku kei faingamālie. ʻOku kātaki mai ʻo nofoʻi mai ʻū sea ke maau. Ko e fai pē ʻetau lotu ka ke toe fai. Ko ia, kātaki fakamāʻopoʻopo mai, sio ko e sea ʻe ua ʻoku tuʻu ko ē, ko e kia taia ai. Sai, mālō, ʻoku ou tui ko ʻetau feʻunga ka tau kamata ai. Mālō ʻaupito, fakamālō atu hoʻomou lepa fuoloa. Mou lepa fuoloa pē ke ʻoleva ke siʻi maʻu lelei e ngāue ʻa e kāinga ni. Pea ʻoku ou tui kuo tau feʻunga, tau hoko atu leva he taimi ni ke fai ʻetau lotu, ʻa e fakaʻatā e ʻofa ni, ke tau hoko atu leva ke maʻu meʻatokoni. Sai ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻikai ʻaupito, ʻaupito te mau fiu ʻi he talanoa e lelei ʻo e ʻAfiona. Ko e kamata pē ʻa e ʻaho ʻo aʻu ki hono ngataʻanga, mau kei mātaʻia pē ʻa e fofonga ʻofa ʻa e ʻAfiona. Ke fakamalumalu, pea ke ʻaofia kimautolu mei he ngaahi faingataʻa mo e ngaahi hakau ʻo e fonongaʻanga. Ko ʻemau tuʻu he ua Sāpate ʻo e fitu ʻi māhina ʻo e taʻu ko eni, ko e kelesi maʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō atu koeʻuhi ko e fakakoloa kuo mau taʻimālie ai he ʻaho ko eni. Mau ʻi ho Saione, pea koeʻuhi ko siʻo kakai kuo nau poletaki pea nau tukupā, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. Pea mau fakafetaʻi he ui tangata, pea mo e pole kuo fai ʻe siʻi ngaahi fāmili ko eni, koeʻuhi ko e ngāue ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau lotu ko eni ʻa e konga fakaʻosi ʻo ʻemau feohi. Ko eni ʻa e ʻofa kuo hapai siʻi ngaahi fāmili, masiva homau nima ha meʻa ke fakahaaʻi ʻaki ʻemau māfana atu ki he ʻAfiona. ʻOku mau lotu ki hoʻo ʻAfio, ko eni e kiʻi meʻa kuo mau haʻu ʻo toe hapai atu ki he ʻAfiona ha poa, ke muʻa ke fakaʻatā e ʻofa ni, ʻilo ai ʻa houʻeiki, maʻa siʻi kau faifekau, pea mau maama ai ke tuku ʻatā ke maʻu mei ai hamau ivi mo ha mālohi, pehē ki siʻi kau ngāue kuo nau tuʻu he ʻaho ko eni. Mau tui ko homau maʻunga ivi ko Kalaisi pē. Tāpuaki mai mo faitokonia e toenga pea mo e hokohoko atu ʻa e feohi ni. Ke ke langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona ʻi heʻemau ʻū meʻa ni kotoa. Kole kotoa e ngaahi mālohinga ni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō, hoko atu leva e taimi ni, kuo ʻatā ʻetau tēpile, mou maʻu leva meʻatokoni, maʻumaʻu lelei pē, maʻumaʻu fiemālie pē, mo ke fiefia, ʻi ai pē siʻotau kāinga ʻoku toe pē mei he tafaʻaki, ʻo meʻapango pē ko e siʻisiʻi e kiʻi holo ni, ʻoku lahi pē ʻa e teu, ʻoku lahi pē ʻa e tokonaki, ke lava pē hoʻo maʻu meʻatokoni, pea ke fakamolemole, ke fakaʻatā ange e tafaʻaki, ke siʻi hū mai kinautolu ʻa e kaungā fononga, ʻikai ke nau lava mai, tau kaungā maʻu meʻatokoni fakataha mo kimoutolu. Fakamolemole, ko e meʻa pē taha, toki ʻoua pē fuʻu longoaʻa, tau maʻu meʻatokoni fiemālie pē, ʻoua toe fuʻu longoaʻa, mālō ʻi ai mo e kau lea. Telia ʻoku feʻuluʻulufi ʻetau nofo, ʻa houʻeiki, ʻi heʻene kau faifekau, tau ʻange ʻa e fakaʻapaʻapa mavahe ki he kakai kotoa pē ʻoku nau ʻi heni, ʻo kaungā ngāue mo kitautolu. Hello, hello. Lolotonga pē hoʻomou ʻilo, ʻoku ʻi heni e mūtoʻi faifekau mei Palmerston, te mau ako hiva ai leva ʻi he kau fakanofo ko eni. ʻOku ou tui ko e kau fakanofo ko eni te nau, naʻe ʻosi hiva ʻa Mapa ʻanenai. Ko e ʻikai pē ke ʻi ai ha kau hiva te mau hiva, ko e ʻuhinga pē ia ʻoku ʻikai ke ʻalu e kau hiva ia ʻo nau nautolu ʻo kai ka mau tuku ke mau hanga kini ange hoʻomou telinga ke mou fiu vave. Kole pē ke u fakatulou atu mo e meʻa lelei pē kae fakamolemole atu ki he kau faifekau, kae siʻi fakahoko atu homau fatongia, ke siʻi lava, ka toki hoko atu ʻa e hiva. Neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa e faifekau taki ʻo e Siasi fakakātoa, kae haʻu pē tamaiki ke fai ʻenau kiʻi fakakahoa. Haʻu heni. Pea ʻave pē ʻa e kahoa ʻa e taki ki he sea, mahalo kiʻi mālōlō pē, kae toki lava mai. Tuku ʻalu ʻave kahoa ʻa e. ʻAlu. Ua. Tuku ʻa e meʻa. No, ʻave tuku e sea. Tuku e sea. Haʻu leva tamaiki fefine ʻo fakakahoa. Tuku lala meʻa ko ia. Mai, toʻo kahoa ko fakakahoa everyone, eh? That one. Ko ia. Cover face. ʻE toki hoko atu e meʻa ka ʻoku leva ke fai ange kiʻi fakakahoa ko eni ki he kau tangutu he tēpile pe kakato e kahoa. Ko e ʻotu ko ē tafaʻaki ko ē ki nau sītuʻa ko ē kae ke kau ia e fakakahoa. Naʻe ʻikai ke kau e palani tēpile muʻa ko e foʻi laini pē taha. Ka mou kātaki fakamolemole, naʻe palani pē ke kauhala pē taha. Ke lava mau fakakahoa. So everyone, everyone. Ko ia pē ʻoku ʻikai ke aʻu atu ki ai e kahoa, pea hiki atu hono nima. Fakakahoa atu ange ʻa e tamasiʻi faitā, Vine. ʻAlu ki ai ke tamasiʻi ko ē. Vine, fakahoko atu ange ʻa e faitā. Tō hoku kahaʻu, Tolete Haʻakulimanoa ʻa Kateau. Ko Moutola naʻe 50, ko e ʻosi pē ko ena tānaki kātoa mai kakava. Ko e tekiteki ia ʻo e tēpile muʻa. ʻA koe pē ʻoku tangutu he tēpile muʻa, te ke fakapaleʻi koe. ʻOku hounga kiate au hono fakaʻaongaʻi ʻa e kiʻi kuki ʻa e fāmili. Sai, ʻoku ʻi ai pē, ʻoku teʻeki ai ke ʻosi e fatongia ʻoku ʻi ai ʻa Takui ke haʻu, fai ʻene foaki. Haʻu heni, haʻu heni. Ko e tokotaha ko eni mou meʻa mai ki ai, talu ʻa e ava ʻa e ʻapitanga kava, mo e haʻu ʻa e taʻahine ko eni ʻo taʻo puteni. ʻA ia naʻa ne ʻuhinga ke ne hanga fakaputeni e faifekau kotoa pē. Ko ʻene meʻaʻofa pē kiate au he fuʻu lakanga, kuo hanga he ʻEiki ʻo fakaʻinasi ʻaki au. Ko e taʻahine pē ʻa e lahi taha ʻia mautolu. ʻOi, kei puteni. Mālō, mālō. Mālō mo ʻilo kae ʻatā mo e fili motuʻa ni ke fai ʻeta kiʻi lea. ʻIkai ke ʻi ai ha loto ʻe moʻua ka ko e poupou pē ki he fatongia ʻoku fakahoko ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ʻemau ʻi heni, mahalo ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha sola ki he kiʻi fāmili masiva ni. Ka ko e mau muimui mai ʻi heʻemau fineʻeiki ʻoku tokotaha pē ʻi Nuʻusila ni. Ko e siʻisiʻi ʻemau faʻē, ko ʻAna Meatuku. Pea ko e ʻuhinga ia ʻeku tuʻu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō atu ki he taki ʻo e siasi ko eni, Metuisela Puku, pea ki he faifekau sea ʻo e Vāhenga Nuʻusila, Kavamoa, ʻi he faingamālie ʻaki kimautolu ʻa e tēpile muʻa ʻo e ʻaho ni. Pea ko e fatongia ʻoku ou tuʻu ai ko eni, ko au ia ʻe kāinga, ko e meʻa pē ʻoku ou ʻasi ai ko Peit. Pea naʻa ku ʻohovale teke mai au ke u haʻu ʻo fai e fatongia ko eni pea ʻoku ou lau ko monū ke fakahoko atu ʻa e vela māfana. Fānau mei Peit. Pea kiate au, ʻoku ʻi ai e kiʻi foʻi toʻokutu hē ke siʻi toʻotoʻo, fai atu ʻaki ʻa mou talanoa. Koeʻuhi ko e lakanga kuo ʻomi ke lave ai ʻa e tehina ʻemau faʻē. Ko mau tuʻu pē ke poupou ki ai. Neongo ʻetau ʻi he fungavaka kehekehe, ko e ʻofa lahi atu ki homau ngaahi fofonga, kae ʻumaʻā e taki ʻa e fungavaka ko eni, kuo u fai ki ai. ʻOku lahi pē homau kiʻi fatongia, ko e kava, ko e kiʻi tēpile ʻoku ʻikai ke hao ia heni ka kuo ʻosi set up pē ʻi mui hē ko e foaki ia maʻa e tangataʻeiki. Faifekau taki. Kole pē ki he fānau ke nau siʻi toʻo mai kiʻi. ʻOku ʻi ai pē kiʻi sila, ko e kiʻi sila ko eni foaki pē maʻa e tangataʻeiki faifekau taki. Manatuʻi maʻu pē naʻe tuʻu e tangata ko eni he faingataʻa fakasino. Naʻe ʻikai ke ʻilo ia te tau toe kau fakataha mo ia ʻi ha ngaahi ʻaho pehē ni. Pea ko e vela hoku loto, he faifai pea u toe fanongo, ʻoku ne toe malanga mai kiate kitautolu. Pea naʻe fai pē ʻa e fakaʻamu Ke lava mai tangataʻeiki, ka naʻe ʻikai ke fuʻu fakapapauʻi koeʻuhi ko e lockdown fakamāmani lahi. Ka naʻe fai e lotu lahi ʻa e siasi, kau ai ki finemotuʻa ko eni, he lotu lahi, ke lava mai ʻa e tangataʻeiki faifekau. Pea ʻi he ʻaho ni, ʻoku siʻi ʻa e meʻa ʻoku foaki, ke ngāue ʻa e ʻEiki ʻo fai ki homa kiʻi fāmili. Kole pē ki he tamaiki ke nau ʻalu hake ki he, ko e kiʻi veve ko eni, ko e kiʻi fala ʻaofi ko eni, ʻoku hili atu ai pē hono kiʻi sila. Pea ko e sila ko ia mo e kiʻi fala ʻaofi ko ia ʻoku siʻi foaki pē ia maʻa e tangataʻeiki faifekau taki. Mahalo ko ia pē, ʻoku ʻi ai mo e puha ʻi mui he, ko e puha ia tangata faitā. Mahalo ʻoku ʻi ai e toenga ʻe toki fakakakato atu heʻemau kau faifekau, ka ko e lava ia e kiʻi fatongia mei Peito, mo e fatongia mei he kiʻi loto fale ko ia ʻo ʻOku mo Pulotu. Ko ʻema kiʻi taʻahine, naʻe toki tau mai pē ʻaneafi. Siʻi fakaʻosi atu ʻe ia ʻene kiʻi lea, ke fakaʻosi ʻaki ʻemau kiʻi fatongia ko ē he efiafi ni. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Kole pē ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kuo ʻosi hono ʻaofaki. Kau hao hake leva. Mahalo kuo mou ʻosi meaʻi, ko e taʻahine au ʻa ʻAna mo Pulotu Veatuku. Pea naʻe fakahoko mahalo pē ʻe Mum ʻanepō, naʻa siʻi lava mai mei ʻAositelēlia ke fai fatongia ko eni, ko e ʻuhinga he ko e ʻoku ʻuhinga ʻaupito ki homau fāmili. ʻA e siʻi fakanofo faifekau ko eni ʻeku tamai. Tala mai ʻofa mei Brisbane, mei hoku tuongaʻane, Kelesi Molisi, mo hoku hoa. Ko e kiʻi fānau pē naʻa mau lava mai ke mau fakahoko e fatongia ko eni. Ko e ʻilo pē, naʻe ʻosi tala he taki ʻanepō ko e kātoa e fanga kiʻi sila mo e fanga kiʻi ʻofa ʻoku fakalea ai ʻe ʻave pē ki he konifelenisi lahi. Kae tuku pē ke fai ha kiʻi talangataʻa. Ko e sila naʻe ʻuluaki foaki ʻe Mum, fakahingoa pē ia ki he konifelenisi lahi. ʻOku toe ʻi ai mo e kiʻi sila makehe pē, tuku pē ke ʻai ha kiʻi inu mo e kiʻi meʻakai ʻe foki atu e tangataʻeiki. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha lea feʻunga ʻe lava fai ʻaki ʻa e talitali ko eni. Ko e ʻoatu pē ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, mo e fakamālō, mo e fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi tali lotu kotoa ʻa e ʻEiki. Ko ia pē lea, tuʻa ʻofa ʻeiki atu. Mālō. Mālō lea, ʻa tau kiʻi foʻi hiva. ʻO toki hoko atu. ʻAnga ki fakahoko. koe ʻe Sihova, ko ia ʻa hoku moʻunga. Ko koe ʻa e maka ʻo hoku fakamoʻui. ʻE ʻa e anga ʻeku ʻofa ʻiate koe. Ko koe ʻa e hala, moʻoni mo e moʻui. Ka ʻikai koe, te u ʻalu nai ki fē? Ka ʻikai hoʻo ʻofa, mei loto ʻeku hē. Ka ʻikai koe, te u ʻalu nai ki fē? Ko Sīsū pē, ko ia ʻa hoku tokoni huhuʻi. Foaki atu au ʻo e langi feilaulau. Ngaohi muʻa au ke u tauhi hoʻo fofonga mai. Ka tāmateʻi au, te u kei falala kiate koe ʻEiki. He ko koe ʻa e hala, moʻoni mo e moʻui. Foaki atu au, ko e langi feilaulau. Ngaohi muʻa au ke u tauhi hoʻo fofonga mai. Ka tāmateʻi au, te u kei falala kiate koe ʻEiki. He ko koe ʻa e hala, moʻoni mo e moʻui. Ka ʻikai koe, te u ʻalu nai ki fē? ʻIkai hoʻo ʻofa, te u pē ʻeku hē. Ka ʻikai koe, te u ʻalu nai ki fē? Ko Sīsū pē, ko ia ʻa hoku tokoni huhuʻi. ʻE ka ʻikai koe, te u ʻalu nai ki fē? ʻIkai hoʻo ʻofa, te u pē ʻeku hē. Ka ʻikai koe, te u ʻalu nai ki fē? Ko Sīsū pē, ko ia ʻa hoku tokoni huhuʻi. Ko Sīsū pē, ko ia ʻa hoku tokoni huhuʻi. Mou maʻu lelei pē ʻetau meʻatokoni. Kae tuku pē ki he tokoua faifekau ko eni mei Palmerston ke ne tukutuku lelei atu pē hoʻomou ʻilo. Pea ʻoku ou tui ko ʻene foʻi pute ni, ko ʻene foʻi pute ni ʻe maʻu pē ia ʻe he taʻahine hiva ko eni tafaʻaki. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mālō. fale mai ʻo. Kole fakamolemole atu ke ʻe muʻa ki he faingamālie ko eni. Mālō. Kole pē ke fakamālō atu he tala fakatapu kakato ʻe tuʻu ʻa e puke faingamālie ko eni, ʻe fai pē ha kiʻi lea māfana. Ko e ʻikai sola ha taha ia ki he fakakoloa ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku tau taʻimālie ʻi hono ngaahi tāpuaki. Tau ʻi Saione, pea pehē pea mo kimoutolu ʻa e kau ngāue, ʻoku ou tui ko e makatuʻunga ia ʻo e feohi ʻoku tau fai he uike eni ko eni. Naʻa tau kamata mai ʻetau feohi pea mei he ʻaho ʻa Tuʻapulelulu, ʻoku ou tui ko ʻetau feohi fakaʻosi eni. ʻOku ou fie puke e faingamālie ke u fakamālō atu ʻi he fatongia kotoa pē, kotoa pē kuo mou feia ʻo makatuʻunga he huafa ʻo hotau ʻEiki. ʻIkai puli ʻa e fusimoʻomo, ʻoku ʻikai puli ʻa e masiva. ʻOku ou fakafetaʻi pē ki he ʻOtua he faʻahinga laumālie ʻoku mou fai ʻaki e ngāue. Ko e fiefiaʻanga ia ʻo e faingamālie ʻo e efiafi ko eni. Kole fakamolemole atu, ʻi ai ha tōnounou ʻe tō fatongia ʻoku fai, ʻoku pē muʻa ke hūfanga atu he lotu lelei naʻe haʻu mo Kalaisi. Ko e lotu ʻoku ou fai, ko e lele ʻa e motuʻa Veʻetuma, pea ko e fāfā ʻa e kui fiemoʻui. Fakafetaʻi ʻoku ou lele fakataha mo e kau veʻe vave fakakalisitiane. Ko e fāfā ʻa e kui fiemoʻui ʻi he kakai kuo nau moʻui ʻia Kalaisi. ʻOku ou tui ʻoku ou taʻimālie ai he ngaahi tāpuaki ʻi he funga ʻetau falala ki he ʻOtua, ʻo tau aʻu mai ai ʻi he fakaʻosinga ʻo e feohi ʻi he uike eni nounou ko eni. Fakamālō atu ki he taki ʻo e siasi, naʻe ʻikai ʻaupito ʻaupito ke puli e ngaahi faingataʻa mo e ngaahi fakafeʻātungia ʻa e hala fononga. Ka ʻoku lau hotau monūʻia, ʻoku kei vaka pē hotau ʻOtua. ʻIkai siva ʻetau ʻamanaki ha meʻa ʻe taha. Tau lotu pē ʻo hapai mo tekaki, ko ia ʻoku feʻunga mo hotau vaivai. Fakamālō atu he faingamālie mo e fakaʻatā ʻa e ʻOtua ʻi he lava mai ʻetau kau fakataha ʻi he uike eni ko eni. Fakatauange pē muʻa ki he ʻOtua, ke foaki atu ha ivi, ke foaki atu ha kelesi, atu ha mālohi, ke tongia ʻaki e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tali mai mei muʻa. Pea foki ʻoku ou fakamālō heni ki he kau ngāue kotoa pē ʻa e siasi, ngaahi fatongia kotoa pē kuo mou hapai ʻi he uike eni ko eni. Talitali fiefia kimoutolu siʻi kau ʻaʻahi ʻoku mou faʻa ʻaʻahia e malumalu ʻo e fale ko eni. Ka ʻi ai ha meʻa ia ʻe moʻua, hangē ko e meʻa naʻe fakahoko ʻe Taki ʻanenai, ʻi he siasi eni ʻoku kei pēpē ʻenau lele. Ka ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua, fakatatau ʻaki ʻa e fiefia ʻi he ui tangata kuo fai ʻe he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene ngāue. ʻOku ou tui kapau naʻe lava ke fakakakato ʻa e ngaahi fāmili naʻa nau tukupā ki he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻoku kau eni ʻi he kau ngāue tokolahi, fakanofo ʻi ha foʻi taimi pē taha. Meʻa ʻi konga ʻoku ʻikai lava, ʻoku toki fakakakato ʻenau fakanofo ki Tīsema ʻo e taʻu ni ʻi he vāhenga Saute. ʻA ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu, mou nofoʻi mai ʻetau ngaahi polokalama, fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he fakakakato ʻetau ngaahi fatongia kotoa pē. Kau ngāue, ʻoku ou fie talamonū atu pē ki he kiʻi lea ko eni ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō, ʻi he vahe 2 mo e veesi ʻuluaki, ʻa ia ʻoku pehē ai ʻe he ʻaposetolo: Kāinga, ʻi heʻeku ʻalu atu ʻaʻaku ke malangaʻaki ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, naʻe ʻikai tuʻunga ʻeku ʻalu ke pehē ʻoku ʻi ai haku tokāteline, pe ʻoku ʻi ai haku poto, pe ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻe fisifisimuʻa. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua, kau tangata kuo mou pole ki ai, ʻe fai pē ia ʻe he ʻOtua. ʻA mahino pē kia Paula hono tūkunga, ka mo e ʻaneafi ʻene moʻui. Ko e taimi naʻa ne tafoki ai ʻo tali kakato ʻa Sīsū ʻi he hala ʻi Tāmasikusi, naʻe hanga ai ʻe Paula ʻo fai ʻene pole taki: Mole ke mamaʻo ke u ʻalu ko ha tokāteline ʻaʻaku. Ko ʻeku ʻalu, ʻikai ko haku poto. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taha ʻe toe mahulu atu pe fisifisimuʻa. Ko ʻeku ʻalu pē koeʻuhi ko e ʻEiki. Kau ngāue, ʻoku ou talamonū atu kiate kimoutolu, lava e fakanofo kimoutolu ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai foki e foʻi konga faingataʻa taha ia ʻo e fakanofo, ʻa e konga ia ʻoku toe mai. Ko e taimi ko ē ʻoku ui ai e fehikitaki, ʻoku ou tui ko e taimi ia ʻoku kiʻi faingataʻa ai e ui, e pole. Ka ʻoku ou tui kau ngāue, ko e kamata ia ʻo e meʻa naʻa tau pole ki ai. Ka faifai ange kuo ui koe ki ha feituʻu ʻoku ke sio atu koe ki ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe te mo maheni, ʻalu. ʻAlu pē. Loto toʻa pē pea ke fiemālie ʻo ʻalu. ʻOku ʻikai ko haʻo ʻalu ʻau ʻo malangaʻi koe. Ko haʻo ʻalu ʻau koeʻuhi ko e kosipeli ʻa hotau ʻEiki. Fakamālō atu ki he kulupu naʻa nau fai e fītaʻa ʻo e ʻaho ni. ʻOku ou toki ʻohovale foki kuo hū atu au ia ki tuʻa ko e meʻa foʻou eni ia. Kuo ʻosi lele mo e tēpile ia he palepale. Pea ʻoku ʻikai ke pe naʻe lotu fakataha mo eni, pe naʻa nau lotu pē nautolu ʻi tuʻa. ʻIkai ke fakataʻi pē ki he ʻEiki. Mou fofonga fiefia, mou lava mai ʻetau kau fakataha. Ko e hā ʻetau mātuku he pō ni? Fakatauange ki he ʻOtua ke mou meʻa atu pea mo e ʻEiki, pea mau nofo pea mo e ʻEiki. Leveleva e malanga, tatau atu. Mālō. ʻIo ka te kau hiva, ʻio hiva. Ko e tā pē lea, ka ʻoku ʻi ai ha taha fie lea, ko e tā pē. Mālō. ʻIkai. Mo ko e foʻi hiva ia ka toki vakai mei mui e lea. Mālō. Mou maʻu lelei pē, ʻoua te fuʻu hohaʻa ke, ko eni te mau fai atu pē ha fakaholo ʻilo kiate kimoutolu. ʻI heni ʻa e vahenga ʻuta, vahe noate, ʻosi fai foki e lea ia ʻa ʻOkalani. Toe eni vahe noate, vahe ʻuta ko noate, ʻa ia ʻoku ʻi ai ko e faifekau naʻe hiva atu ai. Te ne fai ʻe ia ʻa e lea mei he vahenga ko ia. Pea te u toki fai atu ʻe au ʻa e lea mei he vahe saute. ʻIa, tau fakafetaʻi ki he, siʻi ke fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻene tō atu, ē? ʻOku tau fiefia. Ko ia pē ʻoku kei hālofia, maʻu pē, maʻu lelei pē. ʻA tuku ke mau fakaholo ʻilo atu pē siʻomou ʻilo. Kei toe lahi pē taimi, toe lahi pē taimi. Moutolu ʻoku mou feʻunga, manatuʻi pē ʻetau kāinga he tafaʻaki, ʻi fakaava atu ha sea ke lava mai. Ke lava mai ʻo siʻi maʻu ha meʻatokoni, ʻoku maʻulōloa ʻetau feohi. Kae tuku ke ʻi he tokoua taʻokete ko eni, ne fai atu ha kiʻi, ke tala, tau tatau, tau fakamatapapa. Mālō. Tau talitali lelei e faifekau pē mei he vahenga ʻuta ʻo Palmerston. Mālō. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu pē mei he tala fakatapu kuo ʻosi hono aofaki. Molemole pē naʻa ku haʻu au ʻo fie hiva. He koeʻuhi ko e kiʻi kau hiva pē te u lava hiva ai, ka ʻikai ke toe maʻu ha kau hiva ia. ʻO au ʻi Palmerston ʻoku ʻikai pē ke ngofua ke u kau ai hanau hiva. Ka ʻoku ou fakafetaʻi koeʻuhi ko e faifekau ko eni ʻo e kāinga ko eni mei Saute, ne hanga ʻo teke mālohi au ʻo lī mai au ki loto ke fai ha kiʻi lea. Mālō. Pē muʻa ke malumalu pē, kau sea, ʻa e faifekau, ʻa e pule koeʻuhi ko e fakakoloa mo e tāpuaki ʻo e ʻaho ko eni, ʻi he feohi fiefia kuo tau fai. ʻIa, mālō muʻa e lotu. ʻIa, mālō muʻa ʻa e ngaahi uike lotu mo e ngaahi ʻaukai naʻe fai ʻe he kāinga ko eni, ʻe faifekau taki kau maʻu kāinga. ʻA e mahino ai ʻa e māʻanu talu mei ʻaneuhu, ʻa e ngāue ʻa e Laumālie ʻo e ʻEiki, ʻa e fakatauʻatāina, fakafiefia. ʻOmi ai hotau tāpuaki ke malanga fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. Kae ʻumaʻā foki ʻa e fakanofo kuo fai kae ʻumaʻā ʻene kau sevāniti. Pea taimi tatau kuo ʻosi ʻa e feohi, pea mo hono ngaahi polokalama ʻoku mau ako ngāue ai. Pea mahino ai ʻemau kei lekeleka, lekeleka, lefulefu ʻaupito koeʻuhi ko e ngaahi fatongia. Kae fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngāue lahi, pea mo e kau ʻa e Laumālie ʻa e ʻEiki ʻiate kimoutolu ʻo fakakakato ʻa e ngaahi fatongia, pea mo e feohi fakafiefia ʻoku tau fai heni. Pea fakakoloa kitautolu ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ai ʻa e tangataʻeiki faifekau pea mei ʻAositelēlia ke fakakakato ʻa e ngaahi lotu mo e ngaahi ʻaukai mo e tukupā ʻoku fai ʻe he ngaahi fāmili ko eni. Te u kiʻi fakanounou pē lea, ʻoku ou ʻofa lahi atu ki he kau fakanofo kātoa, pea mei he kau faifekau ʻo aʻu ki he kau tīkoni. Pea molemole pē, ʻoku ou kiʻi toe foki pē muʻa fakamālō atu ki he kāinga ʻaʻahi kotoa pē, kae ʻumaʻā siʻi kau faifekau naʻa mou ʻi ai ʻa e feohi ʻo e ʻaho ni, mo e ngaahi kāingalotu kehekehe ʻoku nau ʻi heni. ʻOku ou talaange ki he hoku fanga tuofāfine, hei, mālō kuo ʻosi e lotu, mou ō ki ʻapi. ʻOku haʻu au, ʻoku nau tangutu he tuliki, ʻoku ou talaange. Kau meʻa, ko hai naʻa ne ʻomai hoʻomou ngofua ke mou ʻi heni? Naʻa ne ongo ē ko e fakahua pē, mālō atu e hoa e faifekau mei Tokaikolo, Peni, ʻa e hoa Peni, ʻumaʻā foki ʻa e mātuʻa ko eni, ʻoku ʻi ai homou fanga tokoua, naʻa mou fanga tuofāfine he kāinga. Mou ʻi heni ai he ʻaho ni, tau kaungā feohi fakafiefia pea mo e kāinga ʻi he ʻaho fakanofo ko eni kuo ui ai ʻe he ʻEiki kitautolu. ʻOku ou tui pē he ʻikai ke u Tui pē ʻikai ke toe fuʻu lelea lōloa. ʻOku ʻi ai pē kiʻi tokotaha mahuʻinga heni. Ka mou fakamolemole pē ʻi he kau fakanofo. ʻOku mou mahuʻinga kotoa pē. Ka kiate au, ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻO fekauʻaki mo e ongo mātuʻa ko eni he saute, ko e mau toki feʻiloaki eni mo kinaua. ʻE, ko ia, ʻa Viliami ʻUhatafe, pea mo hono hoa. Ko Viliami foki ko e tamasiʻi Katolika ia. Naʻe tuku hake ia ʻi Lapa, mei he paki. Pea ko e fāmili Katolika pē ia ʻoku mou meaʻi pē ia kimoutolu. Pea fakakoloa ʻe he ʻEiki ʻa e kiʻi feohi ko eni. Ke na kau mai ai mo hono hoa. Nau ngāue ʻi Talasiu. ʻOku ou tui pē ki he 90 tupu, ki he 96, pe ki he 97. ʻOku ou tui pē ko e ngaahi taʻu he kimuʻa ʻoku feʻiloaki ai mo e kiʻi tamasiʻi ko eni. Mahalo pē ki hono taʻu 14 pe 13. Pea naʻe ʻi ai e ongo mātuʻa naʻa na pusiaki ia. Toulekeleka e ongo kiʻi mātuʻa Katolika ko eni. Pea u ʻaʻahi kia naua. Pea talamai ʻe he ongo mātuʻa kiate au, Faifekau, ko e kiʻi tamasiʻi ena. Fakaʻamu maua ke kau he moʻui. Ko e ongo Katolika kimaua, pea ko e fāmili kotoa Katolika kotoa. Ko e vahevahe ʻa e moʻui, ʻa e talanoa fungani ʻo Sīsū. Pea na loto, talamai kinaua ko maua ʻoku ma motuʻa. ʻOku ou kole fakamolemole Viliami, ʻoku ou ʻilo pē kuo ʻikai ke na kei heni. Ka ʻoku ou tui pē ʻoku na ʻi heni ʻi hona laumālie ʻi he kātoanga ʻoku fai, he tali ui ʻoku fai mai. Pea fai ai e fakalotolahi ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni, fuʻu kiʻi lavengamālie. Kapau pē naʻa ku talaange, ʻoku ne tala holo ʻe ia naʻa ku totongi ʻene ako, naʻa ma totongi ʻene ako, ʻo aʻu ke he ʻilo, mahalo ke totongi ha kakai kehe. ʻOku ou tui pē au ko e maʻofa pē e kiʻi foha ko ē. Lolotonga ʻema nofo ʻi lavengamālie pea ma hiki mai ki heni. ʻO sio pē au ki he kiʻi tamasiʻi, ʻalu pē ia, ʻalu pē, haʻu pē mo ʻalu ki he Katolika. Fanongo ʻeku mali mai he siasi, hono kiʻi fāmili, nau kau mai, fiefia, fiefia, ʻakoa fiefia. Koeʻuhi, ko homau kolo mautolu mei Paki, ko e kolo ia Matengata. Pea ʻoku te tupu Katolika, te te Katolika ai pē, pea ʻoku te mali ki he Katolika, ki ha siasi kehe, haʻu ko e siasi ko ia. Tatau pē pe ko e tangata, pe ko e fefine. Kapau ko e Katolika koe, ʻoku ke ʻalu ʻo mali ha feituʻu ʻo mali. Ko e anga ia e fakakaukau ʻa Paki. Ka ʻoku ou fakafetaʻi. ʻOi, ko e kiʻi talavou ko ē. Fakahoko ʻa e ngaahi lotu. Tau ʻave pē ia tuku e manava ʻo e ʻEiki. Tau kotofa he ʻEiki ʻa e taimi. Pea ko e taimi. ʻOfa lahi atu kia koe, Liam, kae ʻumaʻā ʻa e fānau. ʻA pē foki, ʻoku ʻi ai e fanga kiʻi lamutu ko eni ʻoku nau kau he pole ngāue, ʻo fakakulu. Kae ʻumaʻā foki fanga tokoua ko eni ʻoku nau ʻela ko eni, ʻa e ʻulu loloa ko eni. Fakafetaʻi lahi. Mau tupu hake mo kinautolu ʻi lavengamālie. Ko e pole ʻo e moʻui, ʻoku taha pē hangē ko e tala ko eni. ʻOku talaki ʻa e moʻui, ngasi ai e kakai kotoa. ʻOi, ʻoku ʻi ai ʻa e fiefia, mo e talamonū kiate kimoutolu, ʻa e kau fakanofo, kau faifekau, ʻa e kau tīkoni. Ko mautolu ko eni, naʻe ʻosi homau ʻi hala ʻalu toafa kimautolu. ʻA e aʻu ia taʻu ʻe 10 ʻe ʻalu he toafa. ʻOku ou kole atu, te ke lava ʻo ʻaho taha he toafa? ʻIkai. Ko e pole ia homou loto. ʻOku ʻi ai e ngāue ʻa e ʻEiki ke fai. Hangē ko e malanga fakakoloa ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ʻikai ko hotau kiʻi kānanga. Ka ko e moʻui, ʻoku fakahā ia he potu kotoa pē ʻoku ke ʻi ai. Ke ngāue ai, fai ki ai e moʻui. Ko e ʻEiki ke ne tāpuekina. Molemole pē naʻa lōloa e lea, ʻe ʻi ai e vakai naʻa lea. Ka ʻoku ou ʻofa lahi atu, ʻofa atu kiate kimoutolu, ʻofa atu ki he faifekau pule, kau sea, kau faifekau, kāinga ʻofa kotoa pē ʻoku mou ʻi heni. Ka molemole pē, ʻeke mai he tokotaha hē, ʻei, ko koe ʻoku ke faʻa ʻasi he Facebook ā. Ē, ko e talanga. Sai pē kapau ko ha meʻa, ʻikai ko ha meʻa fakapolitikale ʻoku te kau ki ai. Mai ʻikai ko e sio ko ē ki he vahevahe ʻoku ke faʻa fai. Fakafetaʻi lahi ʻoku ʻi ai mo e tokotaha heni. Laleti, ʻai se fanga kiʻi vahevahe fakamāfana. ʻOku ou ʻi he taimi tatau, ha faingamālie pē. Sea e kosipeli, hoʻo moʻui, ke ʻinasi ai e kakai ʻo tau fononga. Tuʻa ʻofa atu. Mālō, fakamālō ki he taʻokete ko eni, ʻi he vahenga Palmerston, ʻi he talangofua, koeʻuhi ʻoku ʻAi ke te mau fai atu e kiʻi foʻi hiva, fai atu e kiʻi foʻi hiva, fakaholo pē ʻo mou ʻilo, mou maʻu lelei pē. Ko e fuʻu teu ena ʻoku. Kiʻi fakamanatu atu pē, ko koe ʻoku ke lava lelei, fakamolemole, ʻoku ʻi ai ho tokoua ʻoku siʻi tali mai mei he tafaʻaki, ke siʻi lava mai ʻo maʻu meʻatokoni mo ia. Fai pē ke siʻi ʻoange hano faingamālie, ke kau heʻetau maʻu meʻatokoni. ʻIo. Mau fai atu e kiʻi foʻi hiva, tau tui ko e kiʻi foʻi hiva maheni pē. Tokoni pē ki siʻi ngaahi tokoua ko ē, ngaahi taʻokete, ʻoku ui kinautolu ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Tau tui, ko hono fakatapui kakato ʻetau moʻui maʻa e ʻEiki. Moʻui kakato, taʻu kakato, ko e kotoa ʻo e tukupā ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sai, kātaki fakamolemole, ē. ʻOku ou kole pē kimoutolu ko eni mou fie kau fakanofo, mou hiva mai, ē. Mou hiva mai ke tau hiva, ko e hiva ni ʻaʻau. Hiva ni ke fakatapui, ko e kakai atu, mou ʻosi lava moutolu. Mou hiva mai ke tau hiva, ē. Mole. Tolu, fā. Fakatapui muʻa e ʻEiki, mo fakamaʻa ʻeku moʻui. Mahuʻinga hoʻo fekau ke fai. Mo e ʻeku moʻui. Sīsū ē, te u ʻeni, vaka ʻi ho kosipeli. Sīsū ē, fekau au ke ʻaonga ʻeku moʻui. Sīsū ē, ko au ʻeni, vaka ʻi ho kosipeli. Vaka ʻi ho kosipeli. ʻAli, tau pasipasi ki he ʻEiki, fakamālō ki he ʻEiki, ko e tukupā ia ʻa kinautolu ko eni kuo fakanofo ʻi he ʻaho ni. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi he fokotuʻutuʻu kuo ne fai maʻatautolu. Mālō. ʻOua ke u fakamalumalu atu ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fai. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Muʻomuʻa ke fai atu ha kiʻi lea pē ko e fakahounga ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua kuo fai ʻe he kāinga Tonga. ʻOku ʻikai ke puli ʻiate kitautolu ʻa e kuonga faingataʻa ʻoku tau fononga ai. ʻIkai ke ʻilo ia ʻo fai e fetukuaki ʻa e māmani mo honau poto, mo e ngaahi fakafuofua, fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ʻOtua ʻoku tau tautapa ki ai, ke ne malu moʻui maʻatautolu. Ko e fononga pē ʻa e vaivai. Fakamālō atu, ʻoku ou laveʻi pē ko e houa ʻilo fakaʻosi eni ʻo e feohi fakavahefonua fakakonifēnisi ʻa e kiʻi feohiʻanga ko ē. Naʻa te taimālie he fakaafe ange ke te lele mai ʻo kau fakataha mo kinautolu kae ʻumaʻā ʻa e fakanofo siʻi kau ngāue ko eni he ʻaho ni, hangē ko ē naʻa mou meʻa ki ai ʻanenai. Kāinga Nuʻusila, fakamālō atu ʻi hoʻomou loto māʻulalo kae fie fakamole ke totongi ʻa e motuʻa ni ke u lele mai ke tau kau fakataha ʻi he kiʻi uike ni ko eni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi feilaulau talu pē mei he ʻuluaki efiafi ʻo aʻu mai ki he houa ni. ʻIkai ke puli ʻa e ngaahi fola nima ʻoku mou fai. Fakatauange pē ki he ʻOtua Māfimafi ke tāpuaki, fakaava matapā, fakamonūʻia ʻa e hala fononga ʻoku tau fou ai, pea ka ʻilonga meʻa ʻoku tau fai, tau fai kotoa pē mo ʻetau fakaʻamu ke langilangiʻia ʻa hotau ʻOtua. ʻOku ou fakamolemole atu koeʻuhi ko e fanga kiʻi sea ko ē ʻoku mou meʻa ai, ka mou meʻa mai moutolu ki he fuʻu sea ko eni ʻoku lele mai ʻa e kiʻi sevāniti ke aʻu ia ʻo ʻela he fuʻu sea ko eni, ka mou meʻa mai moutolu he fanga kiʻi sea ko ena. ʻOku ou kole fakamolemole atu. Kapau naʻe fai ki hoku loto, heʻikai pē te u toe hū mai au ke u haʻu ʻo tangutu he sea ko eni. ʻO haʻu pē au ʻo fokoutua au he kiʻi sea he tuliki. Ka ko ʻeku tuʻu ʻaku ia mo e kiʻi sea ke u ʻalu ki ha meʻa ʻoku kiʻi ū he kiʻi momoko kia au. Kuo kamo ange e faifekau ko eni ʻo tuhu ange kiate au ke u haʻu ʻo tangutu he sea hono tafaʻaki. Pea u pehē pē, ʻE ʻikai ke moʻoni ʻeku sevāniti, kapau ʻe ʻikai te u tukulolo ki he faifekau. Pea talu ai ʻeku haʻu ʻo tangutu, kau tangutu pē, kau pehē, Misi, ko au ē mahalo tonu ke ʻave au ia ke sivi e mata puloka. Kae ke kole fakamolemole atu kāinga, ʻe tau femahinoʻaki pē e anga ʻetau fononga. ʻOku kau foki pea mo e meʻa ko eni, naʻe ʻohovale hoku hoa ʻene sio ange he feituʻu ʻe taha. He ko e ʻalu kotoa pē au kuo pau ke huʻi ʻe au ʻa e ʻū kahoā kau toki ʻalu ʻo malanga. Ne vakai ange, hono faitaaʻi mai ko e potu ʻe taha ʻoku ou ʻi he tuʻunga malanga ʻoku ou kahoa. Pea ne ʻeke mai, ko e hā e meʻa naʻe hoko? Pea u talaange, ʻoku ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua e taʻeloto. Kae hangē ʻoku ou taʻehounga, ko hai au ke fie helaʻia mai ʻa e ngaahi faʻē he tui mai ha kahoa ke fakakahoa ʻaki au? Ko hai au? Naʻa ku siʻi helaʻia, pea ʻosi ia pea u huʻi ʻe au ʻo tuku. Kau ʻalu au ia, hangē ʻoku ʻikai ke u tokaʻi. Pea naʻe ʻi ai e feituʻu ʻe taha, naʻe ʻalu ange ha fineʻeiki ʻo fakakahoa au mo ha faifekau. Pea u fiemālie pea u tuku ai pē kahoa e fineʻeiki. Kau ʻalu ʻo fai ʻa e malanga ʻo ʻosi. Ko e taimi mau meʻatokoni, tuʻu e fineʻeiki ʻo fai ʻene lea mo ʻene māfana mo ʻene fakamālō mai. Naʻe ʻā he pō ke tui ʻa e kahoa. Naʻa ne ongoʻi loto lavea ʻa e toʻo ʻe he faifekau ia ʻe taha siʻene tui ʻo tuku. Ko ʻene fakamālō mai ʻeku tui, ʻeku kahoa pē ʻene tui ʻo aʻu ki he ʻosi. Ko ia ai, ʻoku ou kole fakamolemole atu, kāinga. Ko ʻeku tukulolo pē ʻaʻaku ia. ʻOku ou ʻai ai ʻa e ngaahi meʻa kehe pē ʻoku ʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻeku taʻeloto, ka kuo taimi pē ke tuku hoku loto ʻoku. Mo hoku manako. Kuo u haʻu au ia ko e sevāniti au ʻa e siasi. Naʻa ku faʻiteliha pē neongo, kapau pē te mou ʻohovale ʻoku ou fefulai atu au, ha huhu au he hone lahi ngaahi kahoa mo fakakahoa ange au. Ko e hangē au ki ko e matalaʻi ʻakau. Neongo ia ʻoku ou kole fakamolemole pē, fakamālō atu. Fakamālō atu he tokaʻi. Fakamālō atu he ngaahi fakalāngilangi. Kāinga, ʻoku ou ʻilo pē ʻe au au. ʻOku ʻikai ke puli au ia ʻiate au, ʻikai ke puli hoto tupuʻanga Pikai. Ko ia ʻoku ou fakamolemole. Fakamālō atu ʻi he ngaahi ʻofa kotoa pē, kole fakamolemole ki he ngaahi fāmili naʻe aʻu mai ʻanepō, hangē ko ē ʻoku ou ongoʻi pē ke u kole fakamolemole atu ʻi hoʻomou ngaahi ʻofa naʻe ʻomai ʻanepō, ʻa e kiʻi koloa fakatonga, ʻa e sila naʻe foaki. Pea u tuʻu au ia ʻo foaki au maʻa e konifelenisi. Naʻa faifai kuo mou pehē ʻoku ou taʻehounga, mou fakamolemole. Hounga ʻaupito ʻoku ʻafio ʻa e langi. Mālō hoʻomou tokaʻi mai ʻa e motuʻa ni. Naʻe fakakahoa ʻaki au ʻa e kahoa ko eni. Tola pē ke au takai, takatakai he kahoa, ʻo haʻu ʻo fetaulaki ki he tafaʻaki ʻe taha. Kae ke u haʻu, ke u kole ange ki he tokotaha, ui muʻa ʻa e sēniti hoku kahoa, ʻo ʻave ki he konifelenisi. Kahoa ko ē ʻoku ou kole fakamolemole atu, sai pē ia ko e fakakahoa pē au ia hoku fanga kiʻi mokopuna. Ko e mokopuna ʻo Metuisela Ngata Puku Kengikeng. Ko ia ai, ʻoku ou fakamālō, ko e telia naʻa fai naʻa ku pehē, pe ko e hā, mou hanga moutolu ʻo tukuakiʻi hoku fanga fahu naʻa ku pehē naʻa ku meʻa tolo hui, ʻo fā. ʻIkai, ʻoku hui pē ʻo ʻave ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Fakamālō atu ʻoku ou fanongo mai naʻe lea. Naʻe toe ʻi ai mo e meʻa naʻe ʻai hoku hingoa. Ko e kiʻi motuʻa ko ē ʻi heni ʻaku ia ko e fatongia ʻa e konifelenisi, ʻa e Siasi ʻo e ʻEiki, ko ia. ʻIlonga ha meʻa naʻe ʻai he hingoa e kiʻi motuʻa ko eni, ʻosi pē ko eni pae kātoa ʻave ki he konifelenisi ē, ʻave kātoa ki ai. Ko e maʻamaʻa atu ʻeku ʻalu, ʻoku ʻikai ke tautau mai ha paʻanga ʻia au, ē. Te fuʻu fakaʻuli ange ka ʻalu mo e faifekau toʻa taha kiʻi fihi ʻo ʻalu mo ia, ē. Ko ia ai, fakamālō, hounga ʻaupito, ʻaupito hoʻomou ʻofa, ʻave kātoa pē ki heʻetau konifelenisi, pea ka ala fakatauʻatāina ha sēniti maʻa hotau siasi, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Mālō hoʻomou ʻofa, hounga ʻaupito kiate au. Kāinga, ʻoku ou tuʻu vave ke u lea, ke u kole fakamolemole kau poaki atu e poaki. Motuʻa ni ʻoku ʻi ai pē kiʻi alanga vaka. Ko ia ʻoku toe ʻa e polokalama ʻapō, ʻoku ou poaki atu he fakaʻosi e houa ʻilo. Kae mou meʻa pē, moutolu ko ē kuo mou ʻaʻahi mai, ko e kāinga ʻofa mai. ʻOua te mou tokanga moutolu ke tala atu ka kuo ʻosi hoʻomou ʻilo pea mou meʻa ki tuʻa, ʻoua te mou meʻa moutolu ki tuʻa, ē? Mou meʻa pē moutolu ena. Tuku pē kāinga moʻui foʻou ia Kalaisi, nau nofo pē nautolu ʻi tuʻa ʻoku sai pē. Nau nofo pē nautolu ʻi tuʻa pea ka toki kai ʻapō, ko e taimi pē ke nau toki kai ai. ʻOku ou kole atu, mou meʻa pē moutolu ena pea ka ʻosi ena ia, pea sai pē ko e tala atu ʻosi pau hola. Mou toʻo moutolu ʻo ka ʻo tuku meʻa ke nau mai ʻo maʻu. Pea sai pē. Kae kehe, ka ʻoku ou poaki atu pē mo fakamolemoleʻi au. ʻE ʻofa lahi atu ki he taha kotoa pē. Mālō ʻaupito. Tangata ʻeiki, kau Kalisitiane, tā ko ē, ko e tuʻutuʻuni ē, ko e meʻa mai, ko e meʻa pē, he naʻa mou maʻumaʻu lelei pē, ka mau hiva atu. Ē, mau fiefia atu pē. Fatongia hoa ko eni. Mālō, ʻoku ou fakahoko atu ki tuʻa ka u meʻa mai naʻa ku meʻa ko e tēpile ni faingamālie ka ngata ke maʻu meʻatokoni pea ʻomai. ʻi heʻeku moʻui. Meʻa noa ia ka lava ʻeku fakapuepue. Mālō, mālō kau Kalisitiane, mau maʻu lelei pē. Kiʻi lea atu ē. Mālō. Hoa. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto pea mo e laumālie. Fakatulou atu pea mo e pangai ʻo e lotu. ʻOfa ʻikai mamae, fakamolemole ʻo ʻomi muʻa haku faingamālie ke fai ha fakafetaʻi. Kou fanafana ange ki he tangataʻeiki faifekau ke ʻomai muʻa ki haku kiʻi lea. Toe kole ange he faifekau ia ki hoku hoa pe te u ʻatā ke u lea. Pea kou tangutu ʻo fesiofaki pe ko e hā e tali hoku hoa. He kuo ʻosi ʻilo pē faifekau e ngaahi meʻa pehē ni. Kou tuʻu maʻu pē ʻo longolongoaʻa pē ʻi he hoa. Pea toe fakamamaʻu ange faifekau pe moʻoni ai pē ʻeku lea. Mou tangi ia. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻOtua koeʻuhi ko e ʻaho ko eni. ʻOku ou laveʻi pē ʻi hotau funga vaka ni, ʻe ʻikai ke ngofua, ʻe ʻi ai pē feituʻu te mau lea ai. Ka ʻoku ou laveʻi ʻe lava e finemotuʻa ni ʻo lea he feituʻu ko eni. Pea ko ʻeku tuʻu pē ʻaʻaku ko e māfana mo e fakafetaʻi ki he ʻEiki. He naʻe ʻi ai ko ē ha taha te ne ʻilo hono ʻaho ni. Moʻoni e punake ʻoku puli hotau ʻamui ʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi pē ʻetau aʻusia ʻa Sīsū ʻoku ne maheni. Pea ko e maheni faingataʻa eni ʻa Sīsū ʻoku ou tuʻu atu ai. ʻO ʻikai koeʻuhi ko e tuʻunga kuo fai ki ai ʻa e pole taki, ka koeʻuhi pē ko e ʻOtua. ʻE ʻi ai pē ha kiʻi kaveinga lea ʻe fakamaʻunga ki ai ʻeku kiʻi lea ʻo e efiafi ni. Ko e foʻi lea ʻe tolu, ko e ʻofa, ko e tui, pea mo e ʻamanaki. Kou lele mai ʻaneuhu ke teuteuʻi ʻeku kiʻi tēpile ki he houa ʻilo ko eni. Pea u haʻu fakatokangaʻi hake tēpile, ko au pē ʻoku makehe ʻa e lanu e kiʻi tēpile. Pea u foki ki ʻapi ʻo fakakaukau ki he meʻa ʻoku ou manako ki ai. Kae fai e kiʻi talaloto ko eni ki he tupuʻanga ʻo e finemotuʻa ni, pea mo e ui ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki homau loto fale. Ko ʻeku faʻē, ko e taha e ʻofefine kau faifekau, kuo nau mamaʻo atu. Ko e tangataʻeiki, tupu mei Fakakai, kau sāfi. Pea mau nofo ʻi he Sopotau Fakahau. Naʻa mau hoko ko e sētuata, kei taʻu siʻi, taʻu lahi, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻi he Sopotau Fakahau. Ko ʻemau anga moʻui e kiʻi fāmili ko eni, ko ʻemau ō ki tahi ʻo toutai. Pea naʻe hanga pē heʻemau tamai ʻo faʻu e vaka. Pea ʻi ai mo e kau kupenga, pea ʻi ai mo e pā ika. ʻE laveʻi pē ʻe kimoutolu, manako ki he toutai. Pea naʻe tuʻu maʻu pē ʻemau pā ki Poloʻa. Mau ʻalu mei he vahaʻa ʻi Sopu ki Poloʻa ki he pā ke ʻaʻahi, ʻi he pongipongi pea mo e efiafi. Pea faifai ange ʻoku ʻikai ke faingamālie ʻa e fāmili ʻeku fineʻeiki ke nau ō ange ʻo ʻaʻahi e pā ʻi he efiafi ʻe taha. Pea hanga leva he tangataʻeiki ʻo fekau au. Ko e ongo toenga ʻe toko ua pē. Fānau fefine toko ono. Fekau au heʻemau tamai, ki he tama ko ē ʻoku lahilahi hake, mau ō ʻaʻahi e pā. Pea mau heka he vaka, mau ō ʻaʻahi e pā, fonu ʻa e ika he loto vaka. Pea mau heka mai naʻe ʻaho ko eni, naʻe kiʻi ʻuhoʻuha, pea naʻe kiʻi matangi e ʻaho ko eni. Pea u talaange ki hoku toengaʻane, tau ō pē ʻi Namo, neongo ʻoku kei siʻi ka nau fanongo ki he talanoa e tangataʻeiki ke ō ʻi Namo mo e ō ʻi he moana. Tau ō pē ʻi Namo koeʻuhi naʻa faingataʻa he ʻoku ou ilifia, taha ʻoku ou poto he kakau. Talamai he toengaʻane ko eni, mau hū ki he ʻana, mautolu fefine, mau ngoue iiki, kae tuku ke fai fula. Mau tō mai pē ki loto ki he moana. ʻAlu e vaka ki ʻolunga, ʻalu ki lalo, ʻalu ki ʻolunga, ʻalu ki lalo. Ka vale pē kuo mate mīsini ia. Fiu hono fusi e mīsini ke moʻui. Fusi, fusi e toengaʻane. Ka mau tangutu ʻo fesiofaki. ʻUha lahi, pea u kamata ke havilivili. Pea u kamata ke mau ʻilo pe ko fē feituʻu ʻoku tēkina ki ai e vaka. Kau totolo mai tangutu he kaokao e vaka. Kau sio ki he moana. ʻEne lanu pulū hake. Kau sio ki hoku toengaʻane, sio ki he mata ʻo e ongo kiʻi ua iiki. Te mau mole. He naʻe ʻosi kole ki he toengaʻane ke mau ō ʻi Namo. Pea hanga leva ke fakakaukau e foʻi himi ko eni. ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ko e moana mo e loto. Tā ko e meʻa ʻoku ou sio, pea u manako he pulū fakaʻofoʻofa ʻo e moana. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ʻete manako he pulū koeʻuhi ko hoto tupuʻanga. Ka ko e ʻuhinga fakafoki ʻeku manatu. Kamata ke mau ilifia. Ko e toengaʻane ko eni, naʻe ʻi ai pē ha meʻa faingataʻa ia, naʻe hanga ki he ʻEiki. Meʻa pē taha naʻe talaange ʻe he ongo mātuʻa, ka mou faingataʻaʻia kae toe ofi atu ha taha. Manatuʻi ʻa Sīsū ke mou ui ki ai. Fai toengaʻane ko eni e lotu. Ka mau paepaea pē he vaha ʻo e moana. Kau sio ki he fisihina mo e moana, pea u fakakaukau ki he moana e ʻofa ʻa e ʻOtua. Faifai pē ʻo moʻui e vaka. Mau aʻu atu hohaʻa tuʻu e ongo mātuʻa. Pea hangē ko e lea kuo lusia ki taulanga. Ko ʻeku kaveinga lea ko e ʻofa. Faifekau, hangē pē ʻoku ke laveʻi e kiʻi pēpē ni. He te toki kau mai pē ki he siasi. Pea neongo ʻeku pēpē, ka heʻikai ke u nofo he pēpē. Talamai ʻe he punake mou vili atu pē ki muʻa. Naʻa ku fakakaukau, ko e hā e meʻa ʻoku ʻai ai he Tohi Tapu ʻo Sione vahe 3 veesi 16. Talavai, ko e veesi koula ia ʻo e Tohi Tapu. Naʻe muʻa mai ʻene ʻofa. Naʻe muʻa mai ʻene ʻofa kiate au. Pea lave ai pea mo e hoa. Pea ma lave ai he efiafi ko eni. Faifekau, ko e taliui ʻoku fai ki he ngāue. Ko e tui, kapau ʻe ʻikai ke ʻalu fakataha pea mo e ngāue. Naʻe ʻi ai e efiafi, ne fakalea ange ʻa Sione ki hoku hoa. Ka ui moua ki ha feituʻu. Fanongo ki he hoa naʻa ne pehē ange, Heiʻilo pe ko ha ngāue langa ai. Ko e tangutu he taimi ko ē naʻa ku fiu pukepuke ʻeku loʻimata. Mafoki mai hala naʻa ku vahevahe ange ho meʻa ko eni. ʻOku tau faʻa toʻo halaʻi ʻa e foʻi lea tapu mo e kau faifekau ni, ko e lotu mo ngāue. Moʻoni pē ʻetau ngāue paʻanga ke totongi ʻetau ngaahi pila mo e moʻua kotoa. Ka ko ʻetau ui, ko ʻetau ō ngāueʻi ha kakai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui faifekau, ko e tui ia ʻoku matuʻu ai. Tatau ai pē he mate pe moʻui. Ko e ʻamanaki. Faifekau, ʻoku fai pē ʻamanaki lelei. Ko e hā ha ngāue ʻe fai ki ai e pole. Teʻeki ke u tali ʻio ki he ui, ke fakaongoongo mai e faifekau kiate au, ʻio e hoa, ka ʻoku kiʻi taitaimi pē. Talamai ʻe he hoa, ko e hā hoʻo fakakaukau? Ko taku, meʻa ko e kulupu fakalotolahi ʻoku ou hanga ʻo tokangaʻi. Pea ko e meʻa kau mahaki ʻoku ou faʻa ʻalu ʻo ʻaʻahi kia nautolu. Fakamatala atu ʻete ngāue, pehē ko e hā ʻete ngāue. Talamai ʻe he hoa kiate au, fakapapauʻi hoʻo tali, ka tala kātoa fai ngāue ʻEiki. Siasi moʻui foʻou ʻia Kalaisi. Pehē māfana mo vēkeveke ke fai ha talangofua ki he ʻOtua. Ko e ʻofa atu ki siʻi ngaahi fofongaʻi faʻē. Ko e kau taʻokete kimoutolu, Sipiti Kamatupou. Pehē ki homou ngaahi hoa. Naʻa mau ako ngāue ʻia kimoutolu. Pea ʻoku ou tui, ko e lelei e tenga naʻa mou kamataʻi mai. Mau ō mai pē ʻo fai. Tufia e meʻa pea meiate kimoutolu. Pea ʻoku mau loto lahi ai ke tuʻu ʻo fai ʻa e ngāue ko eni. Pea ʻoku ou talamonū atu ki homou ngaahi fofonga. Ko e toki ongo lahi e fai hiva mo e pule hiva. Ka ʻave tautolu ki he feituʻu. Ko e toki ongo lahi e hotau kiʻi Saione. ʻA kitautolu. Koeʻuhi ʻe toe ongo lahi kia mautolu haʻamau ō pea mau fanongo mai ʻe hangē ʻetau hiva, ko ʻemau hiva ko ē naʻe fai he pō Falaite. Pea ko ia ai, ʻoku ou fakamālō atu. ʻOku ou fiefia pē au ke u tuʻu ʻo lea ʻi he haʻohaʻonga pehē ni. Koeʻuhi, ko e taha eni ʻa e fuofua taimi eni ke te kau ai he ngāue. Fakamālō atu siʻi fāmili hoku hoa, pea siʻi kāinga kotoa pē. Fakamālō atu ki he fofongaʻi fāmili kotoa pē ʻoku tau lave mai ʻi he ngāue ko eni. Faifekau, fakamālō atu. Mālō e tauhi. Sai pē au ka koeʻuhi ko e hoa hūfanga fakatapu. Mālō ʻaupito e tauhi fakalaumālie naʻe fai mai kimaua. Lolotonga e taimi naʻa tau ngāue fakataha he kulupu ʻa Kihoni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē. ʻOku ʻikai ko haku lea māvae he ʻoku ʻikai ke mahino te u ʻalu ki ha feituʻu. Ka ko ʻeku lea fakafiefia pē, koeʻuhi ko au ʻoku tuʻu atu mei muʻa ni, koeʻuhi ko e tangataʻeiki. Pea kuo ʻosi ʻiloʻi pē faifekau, ʻoku ʻikai ke fiemālie ke u mavahe mei hono tafaʻaki. Leveleva e malanga ka tatau atu. Mālō. Mālō, teʻeki ke ʻosi ʻetau fatongia ko eni. ʻOi, fanga kiʻi umu pehē ʻoku toe he, kau polopola ai. ʻOku ngalo mo meʻa pē ʻoku ʻosi ʻi ai ʻa e fatongia ʻe fakakakato ai ki he taki, ʻoku ʻi ai pē kiʻi toenga he ke fakakakato, ʻoku ʻi ai muʻa e taha, ko e faifekau ko ia pea mei, faifekau sea pea mei ʻOmalu, ʻoku ʻi ai e kiʻi umu ʻe taha maʻa e faifekau ʻo Palmerston, ʻoku ʻi ai mo e kiʻi umu ʻe taha ʻa e faifekau ʻo Esperton. ʻIa, ʻoku ʻi ai mo e kiʻi umu ʻa e kau faifekau ko eni ʻoku nau meʻa ko eni, ʻi ai e kiʻi umu ʻa Faifekau Sione Taulafo, ʻi ai e kiʻi umu ʻa Kiponi Vaenuku, ʻi ai e kiʻi umu ʻa Faifekau Inu Tupe. Toe ka fanga kiʻi umu ia ka mou toki meʻa atu, ʻoku ʻi he palepale pē ʻi tuʻa hē. ʻI ai mo e kiʻi umu ʻa Kalolo, ʻoku ʻi tuʻa pē mo ia hē, ʻo mou meʻa atu pē, ʻo mou meʻa atu mo ia. Mālō atu. Hoko pē ʻetau pō, ʻa ʻetau hiva. Mahalo ko e, ʻio, ko e fakaʻamu pē ki he nima, mahalo ʻoku ou tui ko e aʻu ki he nima kuo ʻosi, kuo mou fiemālie lelei. Ka tau feʻunga, ʻa e fakamāʻopoʻopo ena, ka tau hoko atu, ʻoku toe ʻi ai e kiʻi polokalama ʻe taha. Ko e meʻa pē ʻe taha ʻoku ou maʻu sio ai he kiʻi feohiʻanga ni, ʻa ʻenau sai he meʻa ko e meʻatokoni. ʻIkai te mou sio moutolu ha maʻu meʻatokoni te nau toʻo ha meʻa ʻe taha. Nau tangitangi pē nautolu ia sio pē ka kuo fakaʻamu ʻai e leva kimoutolu ko ena ʻoku mou ʻai mai ʻo mou faingamālie he ʻaho ni. He ʻoku ou tui ko ʻenau loto lelei pē he ʻaho ni. Taʻepau ʻi kahaʻu ia. Toʻo e lahi taha te ke lava ʻo ala toʻo, e ngaahi tēpile ko ena ʻoku mou meʻa ai. Ka te mou sio pē moutolu ka nautolu, nau malimali pē nautolu. Ka ke tau ʻilo tautolu ko honau loto, ka nau malimali pē kinautolu. Ka mālō foki e lea ʻa e, ʻoku ʻi ai foki e polokalama ʻanai ʻoku toki fai ai e lea ia ʻa e kau fakanofo. Ka kuo mao e lea ʻe fai. Hangē pē eni ia kuo kole mai pē ia ia. Ka ʻoku ou manatu ki he konifelenisi ʻe taha naʻe teuteu ʻosi ko e ui konifelenisi pea tuʻu e motuʻa faifekau ʻe taha ʻi Talangi Nasi. Hangē ʻetau konifelenisi teuteu ko e ui e fehikitaki, hangē ha fakaʻilo putu. Ko ʻene ui atu pē ke ke ʻalu ʻosi fakafoa koe. Tala mai ko e kiʻi feituʻu ko ena ʻoku pehē mo pehē, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻaisi ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha maama ʻuhila ia ai, ʻoku pehē mo pehē. Tuʻu hake e motuʻa ʻe taha ʻo tala mai, ko au, ko ha feituʻu pē ʻoku ʻikai ke aʻu ki ai e ʻea ʻa e ʻOtua ʻoku tau mānavaʻaki. Ko e feituʻu ia ʻoku ʻikai ke u fie ʻalu ki ai. Ka ko e ngaahi feituʻu kotoa pē ʻoku ʻi ai e ʻea ko ē ke tau mānavaʻaki, te u ʻalu au. ʻOsi pē ko ia ui e fakahikitaki, pea hiki atu ki he kiʻi motu, ko e fakafisi ai pē ia ʻa e motuʻa. Ko e fakaʻamu kau ngāue, ʻoua naʻa mou fuʻu ngutu ʻoho. ʻO lau ka meʻa mou leilei lou pē. Naʻa faifai kuo mou māfana, pea ʻalu kehe homou loungutu mo homou tuhu. Kole ke ʻoatu pē hiva, ʻe kau hiva, ʻa e taimi tatau pē kuo ʻatā atu e ngaahi tēpile kia kimoutolu, mou faʻo he lahi taha te mou ala lava. Mālō ʻaupito. Mālō ena ko ha ʻaho ʻi Tonga ia ki Palmerston, mālō. Fakafetaʻi e tokaʻi. Kae kehe kau Kalisitiane, moʻoni e hiva ko ē naʻa mau toki hiva. Ē? Moʻoni, ko e punake ko ē naʻa ne hanga faʻo e hiva ko ia, naʻa ne faʻo pē punake ko ia, hangē ha folau. Ē, ʻosi. Pea ʻalu he ngāue tatau pē. ʻAlu he ngāue tatau pē. Mate mo e moʻui. Ē? ʻAlu pē. Ko e toa ia he punake naʻa ne faʻo e hiva ko eni. Tala mai te u fua e kolosi. ʻOku ʻi ai e kolosi ke fua. Ka ʻoku te fiefia noa pē, te vakai atu ki he punake naʻa ne faʻo e foʻi hiva ko eni. Ko e moʻoni e ngāue ko ē. Ka ʻoku taʻepau e, taʻemahino e hala. Tau fiefia. ʻEtau kau fakataha pea mo e tokotaha naʻa ne faʻo e punake ko ia ʻi heni. Naʻe ʻalu he ngāue tatau pē, ʻalu he ui ʻa e ʻEiki. Te fiefia, koeʻuhi, meʻa mahuʻinga ko ia. Tau kau fakataha ai ʻi he ngaahi kātoanga pehē ni, ko e ui fai ʻe he ʻOtua maʻau, ko e kolosi ke fua. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Faingamālie ko eni Pule Hiva, ʻoku kole mai hoa Pule Hiva ke kiʻi lea, he ʻikai ke ʻi heni ia ʻanai. Ka ʻange faingamālie ko eni maʻana. Mālō, mālō. Tulou atu, tulou, tulou. Ka te u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo fai atu pea mei he motu ko eni. ʻAtā mo e finemotuʻa ni, ke fai pē ha lea fakalotolahi maʻa kimautolu ko eni, tautefito mautolu finemātuʻa ko eni, hoa e kau faifekau mo e kau tīkoni, ʻoku ui kinautolu ʻe he ʻEiki ke nau ō ʻo fai ʻa e ngāue. Pea neongo naʻe fakanofo au mo hoku hoa, mei he siasi naʻa tau haʻu mei ai mei Tokaikolo. Ka ko e say yes ko ē naʻe fai ko ē he taimi ko ē, ʻoku kei yes pē au mai he taimi. Pea ko e ʻaho ni ko e foaki certificate naʻe fai he ʻaho ni ko e fakamanatu pē ko e ngāue ia ke fai. Even though ko hoku hoa ʻoku tala mai ʻe ia ia, ʻe ʻalu ia ki Tonga, ko e fakakaukau ia ke poahi. Pea ʻoku ou fakafetaʻi naʻe pehē ʻe he taki ʻaneafi, ʻoku ʻikai ha meʻa he siasi ko eni, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ko e poahi pe ko e retire he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻOku ʻikai ha meʻa ia ko e pehē. Ko e ngāue pē mei he ʻEiki ʻo aʻu pē ke ʻalu ki faʻitoka ʻo fakamoʻoni ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke te toe lava ngāue, ʻoku lava pē ʻo toloto, praise the Lord, mo fakahā e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko ʻeku meʻa ʻoku ou fiemaʻu ko ē ke u share ʻi he ʻaho ni ko ʻeku foʻi fakakaukau, God is the mover of our hearts. Ko e ʻOtua ʻoku ne move hotau loto. He is the mover of our loto. ʻI he talanoa ʻoku mou ʻosi meaʻi, naʻa tau fou mai ai ʻia ʻĒsela. Naʻe pehē, naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo ueʻi ʻa e loto ʻo e tuʻi Sīlia. Koeʻuhi ʻo tala ki ai, kuo pau ke ne langa ʻa e falelotu ʻi Selusalema. Pea naʻe hoko ia. Ko e ʻOtua ʻoku ne move hotau ngaahi loto. Ko ia kapau ʻoku pehē ko siʻi mātuʻa tangata pē ʻoku nau talaki e folofola. I'm telling you, ko koe fefine mo au ʻoku ta talaki mo e folofola also. Mou ʻilo, ko hotau loto, tautefito kiate kitautolu fefine, ʻoku ʻi ai hotau faʻahinga loto, special loto. Kapau ʻoku tau ʻofa ki heʻetau fānau, men can't do that. ʻOsi ʻai ʻe he ʻOtua hotau loto, ko e loto ʻoku fonu ʻi he ʻofa pea ko e fatu ia ʻoku ongo. But you know, ko e touch ʻa e ʻEiki ʻi he loto ko ia ʻoʻou, ʻoku move. Pea ko ʻene move ko ia, Kuo pau ke ke fai ʻe koe meʻa ko ia. Mou ʻilo, ko e fononga ʻi he moʻui ko eni, God move my heart. Pea ʻoku ʻi ai e kiʻi tama heni fakanofo ʻi he ʻaho ni, naʻa ku lavengamālie naʻe hangē ʻEiki ʻo move my heart to do something. And I did it. Kae mou know, ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻuhinga ʻa e ʻEiki ke ne move ai ho loto ke fai ʻofa ki ha taha, do something incredible. Or even a small thing. He ko e ʻuhinga kuo ʻosi teu he ʻEiki kuo ʻi ai e palani maʻana he kahaʻu. So many things God's moved our hearts to do. You don't know pe ko e hā hono ʻuhinga. Ko ia ʻoku ou fakalotolahiʻi kimoutolu siʻoku fanga tokoua ʻi he ʻEiki. Ka ko e hā ha meʻa ʻoku move ai he ʻEiki kiate koe, fai ia, you know. You can carry your children in one arm, you can carry nautolu ʻoku homeless in your other arm, and you can carry ngaahi meʻa ʻoku tala atu ʻe he siasi, naʻa tau pehē pē ʻetau fononga mai mei Tokaikolō. Carry ngaahi kavenga, ngaahi foʻi piliki ʻoku ʻomai ko ē he siasi, carry it. Ka tau fononga ai. Ka ʻoku hanga he ʻEiki ia ʻo tāpuakiʻi kitautolu incredibly. Pea ko ʻeku tuʻu ʻi he ʻaho ni ʻoku ou witness ki he ʻofa ʻa e ʻOtua mo e tokotaha ʻoku ne move hotau loto. Ko e foʻi hiva, fakamolemole, hivaʻi mai ia. Ko e hā? Move my heart. Yeah. Hivaʻi, ʻai mai ange foʻi hiva ko ia fakamolemole, ko e ʻosi pē ko ia ko e fakaʻosi ʻeku. You're gonna move my heart, you're gonna move my heart to the Lord, to the Lord. You're gonna move my heart, you're gonna move my heart to the Lord. Yeah, you're gonna move, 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 move my heart. You're gonna move my heart, you're gonna move my heart, you're gonna move my heart. Move my heart to the Lord. Yeah. Move my heart, we're gonna move our heart to the Lord, to the Lord. We're gonna move our heart, we're gonna move our heart to the Lord. Yeah, we're gonna move, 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 move our heart. We're gonna move our heart, we're gonna move our heart, we're gonna move our heart, move our heart to the Lord. Hallelujah. Move your heart. Mālō, ko ʻetau ʻunu atu pē ki he fakaʻosiʻosi ʻetau polokalama. ʻO fakamolemole ko e toenga atu ko eni, fakaʻataʻatā atu kimoutolu ki he ngaahi tēpile kotoa pē ko ena ʻoku mou ʻi ai, ko e kau ia hoʻomou tokoni mai he vave taha ke fakamāʻopoʻopo holo. Ngā kapau ʻe tuku mai ia ke toki fakamāʻopoʻopo ʻe ʻanautolu ko eni naʻa nau kuki ʻe toe lōloa ia. Ka ko hoʻomou tokoni ko ʻamoutolu, ko hoʻomou tuʻu hake pē ʻo tokoni leva hono fakamāʻopoʻopo, pea vave leva ʻetau hoko atu ai. ʻOku ʻi ai e polokalama ʻe taha, tali mai ko e pō 9 fakamāvae ia ʻa e kiʻi konifelenisi ʻo e uike eni ko eni. ʻOku ou tui ko e ʻatā ʻaupito e ngaahi tēpile, ke mou fakamāʻopoʻopo atu leva he taimi ni, kapau te mou ʻatā ia ʻo tuku e ʻū meʻa ki tuʻa, ka ʻoku faingamālie ʻoku ke fie meʻa pehē ni ʻo ke sio he pō 9 ʻanai mo e fakamāvae. ʻE ʻave pē hoʻo meʻa, tuku hoʻo meʻalele, ʻoku sai momoko, ʻikai ke ʻafu ke pehē maumau. ʻAve pē ia ʻo kiʻi tuku ki ai he mokomoko lelei pē ia ai, ka ke foki mai koe ki heni ke kau he pō lotu mo e pō 9, ka tau toki māvae fakataha. ʻOku ou kole atu he faingamālie ko eni, ʻatā ʻaupito e ʻū tēpile na ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fakaʻamu ki ai ke ʻIo, pea mo e meʻa taha ʻoku manatuʻi pē, ʻa e kau hiva ko eni, ʻa e ngaahi kau hiva ko eni naʻe ʻosi kamata mai ʻetau pō lotu. ʻOua naʻa ʻi ai ha kau hiva ʻe toe tō mei he tokolahi ko ē kau hiva naʻa tau kamata ʻaki. Te mou moʻua pē kimoutolu ʻi he uike kahaʻu pē. ʻI he maʻu ke mou kau kātoa mai ki heʻetau pō lotu. ʻOua te ke toe manatu koe ki he tō hoʻomou hiva he uike kuo ʻosi. Tuku kātoa ia ki mui, haʻu koe, toe ʻai ha foʻi hiva foʻou ʻe hao ia he pō ni. Mālō, kole pē kau hiva ke hiva, taimi tatau pē, taimi tatau pē, ʻatā ʻaupito e tēpile ke mou tokoni leva ki hono kamata ke fakamāʻopoʻopo atu. Mālō. Mālō, mālō. Kātaki pē, hūfanga pē fakatapu, te u fai pē kiʻi lea nounou pē, koeʻuhi ke māfana pē, koeʻuhi ʻoku ou ʻilo naʻe ʻi ai ʻa e tehina heni. Taimi ko ē naʻe 2016, naʻa ku kulupu fakataha mo e tehina ko eni. Ko ʻeku kiʻi kulupu ko e kau vaivai pē mo e kau uitou. Ka taimi naʻe ui ai maua pea mo e faifekau ʻe taha ko Kepu Lauaki, te ma ʻalu maua ia. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe haʻu ʻo tokangaʻi. Ui mai pē pea mo e tangataʻeiki ko eni ko Mafi Lātū. Ko haʻu pē mo ia kuo ʻosi, ko ʻene lau ko kapa ke toulekeleka pea ko e uitou pea mo ia. Ka haʻu ki he tehina ko eni ʻo talaange ki ai, Liʻoa, ko e te u ʻalu au he ui ʻa e ʻEiki. ʻE liʻaki pē he pē kau vaivai, ʻe liʻaki pē kau uitou he. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻAho ni taliui ʻa e tehina ko eni he ui naʻe fai ʻe he ʻEiki maʻana pea mo hono kiʻi fāmili. Ke fiefia noa pē tehina ko eni. ʻO e ʻOtua pē ia naʻe lea kiate ia mo hono kiʻi fāmili. ʻE ʻilo ko e tokangaʻi ʻa e kau uitou, tokangaʻi ko e kau vaivai. Te fiefia pē te ʻalu pea te haʻu ko eni, ʻosi ʻene taʻu nima nai ʻi mei ʻo haʻu vakai toʻo he tehina ko eni ʻa e ʻioke ʻo ʻai he ʻEiki maʻana. Ka ko e ka ʻioke mamafa, ka ko e ʻioke maʻamaʻa ia molū. Te kau ai he fiefia. Tau pē pea mo e taʻokete ko eni, ngaahi taʻokete ko eni. Te fiefia noa pē, ʻo ngāfua. Fatongia ʻo ʻomi he ʻOtua, maʻamaʻa pē ia. Te fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻi he taliui ʻoku mou fai mo homou ngaahi hoa. Ke mou hohaʻa kotoa ke ʻalu ki he ngaahi feituʻu. Ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Te teuteu pē ʻe ia ʻa e ngāue, te teuteu pē mo e fale, te teuteu mo e meʻa kātoa pē. ʻOua te mou fakakaukau kotoa taʻe ha ngāue, tatau mo e ngāue ko ē naʻa ke ngāue ai, ʻa e feituʻu ko ē ʻe ui koe ki ai. ʻAlu koe ki ai, ʻi ai e ngāue pehē ia ai. Ko e lahi atu e ngāue ai. Ko e makatuʻunga ʻetau ʻalu ʻa tautolu ko e ngāue. ʻAlu tautolu ko e ʻOtua ko ē ne ui kitautolu. Ko ia te ne teuteu maʻau. Ko e ʻOtua ia ʻoku ne tokonaki maʻau ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ʻoku te fiefia noa pē ʻi he taʻokete ko eni, ʻo kaungā tō palau, ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOfa atu kiate kimoutolu hono kotoa pē, siʻi ngaahi fāmili ʻoku lava mai, ko e tuʻu fie poupou pē ki he tuongaʻane, kae ʻumaʻā e tokoua pe taʻokete, kau ʻi heni, ui he ʻEiki kinautolu, nau tali ʻa e ui ko eni, malangaʻi ʻa e kosipeli, hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, siʻi ngaahi tokoua ko eni, taʻokete, fakatuofāfine, siʻi ngaahi fāmili, mo e siʻi ngaahi ʻaʻahi kotoa pē ʻoku mou lava mai. Fakatauange pē ʻoku ʻikai ke mou ʻalofia. ʻOku ou tui ko ena kuo fakangofua atu he taki. Toʻo e ngaahi fuʻu kato ko ena faʻo ai ʻa e meʻa kotoa ko ena ʻoku ke fie faʻo ʻo ʻalu mo ia. Meʻa atu mo ia. Ko e maʻamaʻa ia ke tau feohi ko eni mo ʻetau teu ʻetau kiʻi polokalama fakaʻosi. Ko ʻemau toki lava atu kimautolu, pea mo e ongo kau hiva ko eni. ʻEmau lele kātoa mai pē mautolu mei he feituʻu mamaʻo. ʻIkai ke mau ʻi ʻOkalani ni mautolu. Ko e Masitoni ē, pea ko e tuofefine ko eni, ko e ʻilamutu pē ia he faifekau ko eni, mei Christchurch, ka ʻoku ou tui, ko e teu ʻene foʻi puteni ke ʻalu ia ko e kaifono. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ka ke te mau fai atu ki he foʻi hiva. ʻIkai lelei atu ʻe ke kolonitini pe ko e puteni ko ē. ʻAi ke, te mau fai atu ki he foʻi hiva. Lolotonga ko ia, ko tolu ke mou maʻu pē haʻamou meʻatokoni, tau pē, fakalelei pē. Mālō. ʻIo, fakamolemole ka ʻoku ʻi ai ha kakai ʻi tuʻa ʻoku teʻeki ke maʻu meʻatokoni, ʻikai ke mau laveʻi atu. Fakamolemole ʻoku ke meʻa mai ki lotonu. Ko eni ʻoku kei faingamālie pē teu. ʻAi, haʻu pē nautolu kei faingamālie pē. Haʻu pē. Kei maʻu pē sea ia. Ko e koloa pē ke mahino ʻoku faingamālie ka fakatā ke ō mai. Ō mai ko e tēpile ko eni. Tēpile ʻuluaki eni. Sai ʻa mui, haʻu mai muʻa ni, kapau ʻe ʻatā. ʻE ʻatā, ʻe toi muʻa ni. Ko e lau pē ki heʻene pō tolu, ko ʻetau lotu tuku ia, ē. Taha. Ko e hiva fakaʻosi pē pea tau kelesi, ē. Tatau pē, ʻoua ʻe fuʻu longoaʻa. Tonu ke toe fakalongolongo ange taimi vahe. Mālō. Mālō ʻaupito, ē. Kole atu mou kiʻi fakalongolongo hifo. Ko e foʻi kupu faingofua taha ena ia ʻa e vahevahe. Ko e kau leka pē ʻoku kei meʻa atu. Siʻisiʻi ʻeku tuʻusi mai ē ke lahi. Ko kitautolu ia ko ē. Kalisitiane, ko e hā pē kiʻi meʻa ʻoku ʻomai, fiemālie pē. ʻOua te te toe pehē atu kita ke tuʻusi mai ke lahi pē mo pē. So ko e meʻa ʻoku tau longoaʻa ai. Fakamolemole kiʻi fakalongolongo pē kae fai ʻetau lotu. ʻOsi ia pea tau toki hoko atu leva ʻa e fakamāʻopoʻopo. Kātaki fakamolemole kiʻi fakalongolongo hifo. Kātaki kiʻi fakalongolongo hifo. Mālō. Hangē ʻoku toe fihi ange taimi vahe. Ko e foʻi taimi ia ʻoku tonu ke fiemālie taha, ke mou toe longoaʻa ange moutolu. Ka ke tau ō mai ke fakaʻosinga ʻetau feohi. Toe naʻe kamata pē ʻetau polokalama he ʻaho ni lotu. Pea ʻoku lā mākona ʻetau kiʻi kātoanga he kelesi ʻa e ʻOtua. Tau aʻu mai ki he momeniti fakaʻosi. Fakamālō lahi atu ʻi he ngaahi fītaʻa kotoa pē ʻaho ni. Fakamālō atu he ngaahi fatongia kotoa pē kuo lava. Pea mei Saione ʻo aʻu mai ki he efiafi ni. ʻAho ʻe tolu kuo tau sītuʻa mei ai, ko ʻetau efiafi fakaʻosi eni. Toe mai ʻetau foʻi ngāue lahi ʻaupito ʻapongipongi, ko e fakamāʻopoʻopo e malaʻe ko eni, ʻo ʻosi mahalo ko e 8, ʻo tau mavahe ai pea mei heni pongipongi, he ʻoku ʻi ai ʻa e kāinga ʻoku nau hoko mai nautolu ʻoku ʻi ai ʻenau polokalama ʻi heni. ʻOku ou tui ko e foʻi toenga taimi ko eni, ko ʻetau polokalama pē ʻoku toe, ko ʻetau pōlotu fakamāvae. Pea mou lea ai kau lea, mou lea fiefia pē moutolu ʻoua te mou lea māvae. Meʻa taʻepau māvae pe te ke ʻalu pe ʻikai. Meʻa mahuʻinga pē ʻo lea fiefia ʻi hoʻo tukupā kuo fai. ʻA ia kole ke fai ʻetau lotu. ʻOtua Māfimafi, mau fakamālōʻia maʻu pē ʻa e ʻAfiona ʻi he ngaahi faingamālie kotoa pē ʻoku mau ala maʻu. Ko e meʻa kotoa pē ia he ʻikai ha meʻa ia ʻe fai ʻo taʻengata. ʻOku mau tuʻu pē mo liliu, ko e kelesi pē ʻa e ʻAfiona ʻoku mau ō pē atu ai. Fakamālō atu koeʻuhi ko e kamataʻanga ʻo e ʻaho ko eni, pea mo hono polokalama naʻe fatu mo fokotuʻutuʻu pē ʻe he tangata. ʻOku mau aʻu ki he fakaʻosinga ʻemau feohi, ka mau fefakamoʻoniʻaki, kapau naʻe taʻeʻoua ʻa e kau mai homau ʻOtua, he ʻikai ikuna e feohi ko eni. ʻOku mau taʻimālie pē kotoa ʻi he kelesi ʻa e ʻAfiona. Fakamālō atu ko siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Fakamālō atu ko kinautolu naʻe fai e fītaʻa ʻo e ʻaho ni, pea mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he efiafi ni. ʻEiki, mau fakamālō atu, naʻe ʻikai ha ivi ia, naʻe ʻikai ha meʻa ia ʻe moʻua. Ko e kato ʻo e masiva, mo e kato ʻo e fusimoʻomo. Kae fakafetaʻi ko e faʻahinga loto naʻe fai ʻaki ʻa e fītaʻa mo e ngaahi fatongia naʻe toʻo, naʻe fai ʻaki e laumālie mo e faʻahinga loto naʻe ʻia Kalaisi. Ke ʻafioʻi pē